Fy enw yw Gareth Davies a dwi'n swyddog cymunedol I Cadwch Gymru'n Daclus. Mae'r fenter yn cyfle I mudiadau dros Gymru I ailgylchu neu I ailddefnyddio eu offer trydanol sydd ddim pwrpas rhagor efo nhw. Dyn ni wedi bod yn gweithio efo llwyth o bobl o colegoedd, ysgolion, mudiadau, elusennodd. So mae pawb yn gallu bod yn rhan o'r menter os maen nhw eisiau. Mae'n reit bwysig bod ni yn gwneud beth ni ddim yn gallu efo'r offer. Os maen nhw ddim, byd nhw'n mynd I tyflenwi. Mae'r arian dyn ni'n codi yn mynd nôl mewn i'r gymuned. Fel heddiw yma, dyn ni'n gallu defnyddio'r arian I prynu offer I wneud, I codi sbwriel, rhoi kit, rhoi bagiau coch. A mae'n gwych I gweld cymaint o grwpiau cymunedol nawr dros Gymru gyfan sydd yn wneud digwyddiadau codi sbwriel. Mae'n really bwysig bod busnesau reit yn y flaen I dangos y ffordd beth ydyn ni'n gallu wneud braidd yn well, a mae'r mentor yma yn ffordd gwych o wneud hwnna.